Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Кадджын линейкӕтӕ абон ацыд республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты Сергей Меняйло Удалагиры дыккӕгӕм скъолайы бӕрӕгбоны арфӕ ракодта скъоладзаутӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн, фыццӕгӕмкъласонтӕн та йӕ номӕй радтой лӕвӕрттӕ. Прививкӕтӕ кӕнӕн кампани ацы хатт регионы аххӕсдзӕн 400 мин адӕймагыл. Вакцинӕйы фыццаг парти ныридӕгӕн ис республикӕйы. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ аппаратон ӕмбырды, уый радзурдзыстӕм. Ис нӕм дыууӕ дыккаг бынаты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕ уыди, фӕлӕ кусӕм дарддӕр. Спорты фыццаг къахдзӕфтӕй стыр ӕнтыстдзинӕдтӕм нӕ каратисткӕтӕ Уӕрӕсейы чемпионаты бацахстой дыккаг бынат. Раззагдӕр суӕвыныл тох кодтой 300 архайӕгӕй фылдӕр. Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта Алагиры дыккӕгӕм скъола. Кадджын линейкӕйы республикӕйы сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта сабитӕн ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн ног ахуыры азы райдианы фӕдыл. Регионы разамонӕджы номӕй фыццӕгӕмкъласонтӕн балӕвар кодта ахуырӕн хъӕугӕ дзауматӕ. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны ис 97 мин скъоладзау, уыдонӕй фараст минӕй фылдӕр сты фыццӕгӕмкъласонтӕ. Республикӕйы бындуронӕй сцалцӕг кодтой ӕмӕ байгом кодтой 30 ахуыргӕнӕн уагдоны. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ снысан кодтой 66 скъолайы, уыдонӕй ма афӕдзы кӕронмӕ ӕппӕт куыстытӕ фӕуын хъӕуы 11 ахуыргӕнӕндоны. Кадджын линейкӕтӕ Цӕгат Ирыстоны скъолаты ацӕудзысты райсом дӕр. Никогда в жизни не думал, что, пойдя в первый класс, помню это, ну так смутно немножко, зато школу помню хорошо, что вот так вот через столько лет буду стоять здесь и как глава республики говорить напутственные слова всем. У них вся жизнь впереди. И наша задача им дорогу эту открыть. Вполне возможно, что среди них здесь вот в этой школе, в нашей, в других школах стоит будущий глава республики, будущий учен, будущие ученые, будущие врачи и те люди, которые будут прославлять своих родителей, свое имя, нашу республику и свою школу, конечно. Поэтому всех с праздником. Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм гимназы ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн та зонындзинӕдты боны фӕдыл арфӕ ракодта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Кадджын мадзал райдыдта Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны тырысатӕ бӕрзонд сисынӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы номӕй фыццӕгӕмкъласонтӕн лӕвар байуӕрстой ахуырӕн хъӕугӕ дзауматӕ уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм. Ацы аз гимназ сбӕрӕг кӕндзӕн йӕ 130 азы. Ӕмӕ йӕ республикон программӕмӕ гӕсгӕ бындуронӕй сцалцӕг кодтой, ныртӕккӕ дзы ахуыр кӕны 605 скъоладзау. Кусынц дзы профилон кълӕстӕ, ӕртӕ кадетон, педагогон ӕмӕ къласы разамонджытӕ, ӕртӕ та ма сабырдзинад тауджыты кълӕстӕ. Бӕрӕгбоны уӕлӕдарӕс ӕмӕ ӕнӕмӕнг ӕмраст рӕнхъытӕй цыд кадджын линейкӕ ацыд Суворовы номыл училищӕйы дӕр. Ног ахуыр аз ам уыдзӕн 80 фыццӕгӕм курсоны. Ацы бон сӕ алкӕй зӕрдӕйы дӕр ӕвзӕры цины ӕнкъарӕнтӕ, уӕлдайдӕр та ахуыр азы рауагъдонтӕм чи хауы, уыдонӕн. Фидӕны сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы сӕ царды ног къӕпхӕн ӕмӕ дӕсныйад. Бирӕтӕ йӕ ныридӕгӕн равзӕрстой. Чидӕр цӕудзӕн ӕфсӕддон дохтыр, кӕмӕндӕр та йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы бастдзинад ӕххӕст кӕнын, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Суворовы номыл училищейы курсанты дардмӕ дӕр базондзынӕ йӕ аив ӕмӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕсы руаджы. Хуымӕтӕг скъоладзаутӕ ахӕм формӕ нӕ дарынц. Фӕсивӕдӕй кӕцыдӕртӕн ацы ахуыры аз фӕстаг у. Ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ахуырты райдианмӕ. Уже дошел до 11 класса, очень рад, что я дошел до этой ступени. Молодому поколению хотелось бы пожелать, чтобы они никогда не унывали, чтобы стремились всегда к победам, получать хорошие оценки, потому потому что у них будет это получаться. Здесь очень хорошая учебная база, у них все обязательно получится. И это училище очень хорошо направляет на военные специализации. Например, я выбрал специализацию военного врача, буду поступать в военно-медицинскую академию имени Кирова, город Санкт-Петербург. Кӕд хистӕркъласонтӕ ацы бонмӕ уӕлдай ӕхсызгонӕй не нхъӕлмӕ кӕсынц, уӕд фыццаг курсы ахуырдзаутӕн та ахсджиаг рӕстӕг у. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цымыдисаг хъуыддӕгтӕ. Цӕгат Кавказы Суворовы номыл училищемӕ исынц фӕндзӕм къласӕй. Ацы аз райстой 80 адӕймагмӕ ввахс. 7 лет, которые у нас предусмотрены основной образовательной программой, для них пролетят в 11 классе быстро и незаметно. Конечно, им предстоит за эти 7 лет большой-большой, огромный труд, труд их родителей, труд наших преподавателей, наших воспитателей. Ну а им, новым нашим суворовцам, обучающимся нашего училища, конечно, я пожелаю это настойчивости, это целеустремленности в достижении поставленных ими и их родителями целей. Все, что от нас зависит, от педагогического состава нашего училища, от наших воспитателей, от начальника училища, мы, безусловно, все меры от нас зависящие примем. Фыццаг курсы ахуырдзаутӕ хъӕддыхӕй зонынц, Фыдыбӕстӕйы хуыздӕр хъахъхъӕнджытӕ кӕй суыдзысты. Бирӕтӕ сӕ дӕсныйады цавӕр фӕзылд равзардзысты, уый дӕр зонынц. Ахуыргӕнӕндонмӕ бахауыны размӕ радтой фӕлварӕнтӕ уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ математикӕйӕ. Сӕйрагдӕр та сын сбӕрӕг кодтой сӕ физикон цӕттӕдзинад. Считаю, что каждый мужчина должен поступать в Суворовское училище, чтобы, ну, там учиться, вырасти сильным и здоровым. Я готовился, усердно готовился, сдавал экзамены. Кадджын линейкӕйы чи фесгуыхт, уыцы курсанттӕн радтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕ. Ахсджиаг мадзал амыдта училищейы раздӕры рауагъдон инӕлар-лейтенант Огъуаты Уырызмӕг. Уымӕй уӕлдай ма фӕсивӕдмӕ йӕ раныхасы фӕсидт Дзӕуджыхъӕуы сӕргълӕууӕг Александр Пациорин. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахуыры азы райдиан Дзӕуджыхъӕуы ахуыргӕнӕндӕтты сбӕрӕг кодтой, терроризмы ныхмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ, стӕй Уӕрӕсейы гвардийы кусджытӕ федтой скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ. Ӕркастысты видеоцӕстдарды архайдмӕ дӕр, уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕвӕстиаты кънопкӕтӕм. Уый сигналмӕ бынатмӕ бацӕуынц Уӕрӕсейы гвардийы ӕмӕ ведомствомӕ чи нӕ хауы, хъахъхъӕнынады ахӕм къордтӕ. Сбӕрӕг кодтой, цы рӕстӕгмӕ ӕрбацӕуынц бынатмӕ, уый дӕр – 3 минуты мгъуыдмӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй терроризмы ныхмӕ ӕдасдзинад скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты ис ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Одним из главных направлений нашей работы является вопрос обеспечения безопасности наших обучающихся и сотрудников всех образовательных учреждений города. Вот в преддверии нового учебного года мы еще раз решили совместно с руководством вневедомственной охраны провести мониторинг состояния дел в этом направлении. Ног ахуыры азмӕ бацӕттӕ кодтой, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыдоны сывӕллӕтты 12 бинонтӕн балӕвар кодтой хызынтӕ ӕмӕ ахуырӕн хъӕугӕ дзауматӕ, уымӕй уӕлдай ма сертификаттӕ скъолаты ӕмӕ спортивон уӕлӕдарӕсӕн. Акцийы архайынц Адӕмон фронты активисттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организаци «Объединение многодетных семей» уӕнгтӕ. Ӕххуыс ма сын кӕнынц социалон лӕггӕдты комплексон центр, Рухстауӕн фонд «Детский мир» ӕмӕ меценат Юлия Серых. Тухст уавӕри ка ес, еци бийнонти хӕццӕ Народный фронт дӕр ма берӕсувӕллонгун бийнонтӕ дӕр мах алли хатт дӕр сӕ рази ан, ма нӕ бон ци ӕй, уомӕй син ӕнхус кӕнӕн. Республикӕйы 56 000 скъоладзауы ӕххӕст кӕндзысты хъарм хӕринагӕй ног ахуыры аз. Ацы хъуыддагӕн рахай кодтой 650 милуан сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕттӕ хӕринаг исдзысты дыууӕ хатты. Ноггонд ӕрцыд меню дӕр. Ныр ӕй нысан кӕндзысты 30 бонмӕ. Сергей Меняйло бабар кодта скъоладзауты хъарм хӕринагӕй ӕххӕст кӕныны фарстамӕ уӕлдай ӕргом здахын. Новый учебный год начался, вот, поэтому давайте на контроль вопросы организации горячего питания. Перерыв был определенный, да, там, каникулы, лето и так далее. Поэтому комбинат горячего, комбинат питания должен заработать с первого дня без нареканий. Ног ахуыры азмӕ бындуронӕй сцалцӕг кодтой 30 скъолайы, 12 дзы куыстытӕ нырма цӕуынц, фӕуыдзысты сӕ октябры кӕронмӕ. Ног скъола 200 бынатимӕ байгом Черноярская станицӕйы. Афтӕмӕй бындурон цалцӕджы программӕйы фӕлгӕты 2021-ӕм, 2023 азты сног кӕндзысты 66 скъолайы. Республикӕйы райдыдта гриппы ныхмӕ прививкӕтӕ кӕнӕн рӕстӕг. Коллективон иммунитетӕн хъӕуы, цӕмӕй 416 мин адӕймаджы вакцинаци скӕной. Сергей Меняйло Ирыстоны намысы майданӕй схорзӕхджын кодта республикӕйы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады сгуыхт кусӕг фирмӕ «Спецтепломонтаж»-ы генералон директор Дзебысаты Майрӕмы. Регионы разамонӕг аразӕгӕн стыр бузныг загъта бирӕ азты ӕвӕллайгӕйӕ хӕрзхъӕд социалон объектты арӕзтады фӕдыл. 30 азӕй фылдӕр Цӕгат Ирыстоны аразут фидар социалон объекттӕ, зонынӕй куыд бӕстонӕй ӕххӕст кӕнут уӕ размӕ ӕвӕрд проекттӕ. Абон компанийы алы къабӕзты кусынц фӕлтӕрдджын специалисттӕ, уыдонӕн дӕр бузныг зӕгъын. Дарддӕр дӕр ӕнтыстджын ут, загъта Сергей Меняйло. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ спецтепломонтаж парахатӕй архайы социалон программӕтӕ ӕмӕ проектты. Дзӕуджыхъӕуы аразынц 60 метры дӕргъӕн хид, иу кӕны Кольбусы ӕмӕ Олег Кошевойы номыл уынгтӕ. Куыстытӕ 80% фӕнд кӕнынц октябры кӕронмӕ фӕуын. Ныртӕккӕ дзы сӕвӕрдтой бетон ӕмӕ ӕфсӕйнаг цӕджындзтӕ, сарӕзтой хиды бындур, конструкцитӕ сӕрдынц згӕйы ныхмӕ ахорӕнтӕй. Объекты сменӕмӕ кусынц 10 адӕймаджы, хиды алыварс саив кӕндзысты. Уым уыдзӕн ног фӕндаг, бандӕттӕ, бырондӕттӕ ӕмӕ рухсдӕттӕн системӕ. Объект сӕххӕст кӕнынӕн рахай кодтой 147 милуан соммӕ ввахс. Проведены работы навесного некоторого оборудования. Это вот асбоцементные трубы диаметром 150 миллиметров для высоковольтных кабелей. Также выполнена работа по монтажу газопровода по мостовому переходу диаметром 219 труба. Равдисын рӕсугъд ныхмӕлӕуд, цӕмӕй спортуарзджыты зӕрдӕты баззайа. Ацы нысанмӕ ӕнтыстджынӕй цӕуынц Кочиты Алана ӕмӕ Борӕзаты Камила. Дыууӕ чызджы дӕр иу ӕмӕ дыууӕ хатты сӕхи хорз нӕ равдыстой алыхуызон ӕмвӕзадыл ерысты. Ӕрӕджы та ма бацархайдтой Уӕрӕсейы чемпионаты. Фембӕлдтытӕ ацыдысты горӕт Орелы спортсменкӕты тренировкӕтӕ иу бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Каратэйы сӕйрагдӕр у ныхмӕлӕууӕджы раст ныццӕвын. Кочиты Аланӕ йӕхи иттӕг хорз бацӕттӕ кодта. Тренировкӕйы рӕстӕг йӕхи куыд дары, уымӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ йын ӕнцон у, фӕлӕ уый бынтон афтӕ нӕу. Бирӕ лыстӕгдзинӕдтӕ дзы ис. Раст ӕрлӕууын, уӕраг раст рахӕссын, гуыр разилын. Уымӕн дзӕвгар рӕстӕг хъӕуы. Ацы спорты хуызы чызг йӕхи фӕлвары 15 азы. Спортмӕ мӕ кармӕ гӕсгӕ ӕрӕджиау ӕрбацыдтӕн ӕмӕ мын ӕнцон нӕ уыд, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕм не схызтаин, мӕхиуыл куы нӕ куыстаин, уӕд. Ацы спортмӕ ӕрбацӕуынц авд-астаздзыдӕй, ӕз та мӕхи фӕлварын райдыдтон 15 азы мыл куы цыд, уӕд. Фӕлӕ мын мӕхи ӕмӕ мӕ тренерты руаджы алцыдӕр рауад. Аланӕн йӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд, се хсӕн алыхуызон ӕмвӕзадыл ерысты уӕлахиз. Хорз цӕттӕдзинад равдыста Уӕрӕсейы чемпионаты дӕр. Ацыд горӕт Орелы, бацахста дзы дыккаг бынат ӕмӕ райста ӕвзист майдан. Фӕлӕ спортсменкӕ ахӕм хатдзӕгӕй бынтон разы нӕу. Чызг йӕхицӕн дарддӕр ӕвӕры нысан – сызгъӕрин майдан райсын. Самое сложное Ӕппӕты зындӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыд ма тыхсын, уӕлдайдӕр ма цӕттӕгӕнӕн тренировкӕты размӕ. Цасдӕр рӕстӕг уыдтӕн рынчын, ахӕм хатдзӕг мӕ къухы кӕй бафтыд, уымӕй разы дӕн, дыккаг бынат дӕр хорз у, фӕлӕ тырндзынӕн сызгъӕрин майданмӕ. Боразаты Камила раздӕр архайдта къуххӕсты спорты, каратэмӕ Аланӕйы хуызӕн ӕрӕджиау ӕрбацыд. Фӕлӕ хиуыл куысты руаджы фондз азмӕ схызт профессионалон ӕмвӕзадмӕ. Йе вӕрӕн бахаста республикӕйы иугонд командӕйы уӕлахизмӕ дӕр. Йе нтыстдзинӕдты тыххӕй дзуры ӕфсӕрмыгӕнгӕ. Ис нӕм дыууӕ дыккаг бынаты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕ уыди, фӕлӕ кусӕм дарддӕр. Дарддӕр нӕхи цӕттӕ кӕндзыстӕм иннӕ ерыстӕм. Афтӕ дарддӕр кусдзыстӕм. Чемпионатмӕ чызджытӕ сӕхи цӕттӕ кодтой цалдӕр къӕпхӕнӕй фӕстаг ӕмӕ цӕттӕгӕнӕн ӕмбырд уыд Дагестаны. Иумӕйаг куыст ӕрхаста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Финалмӕ фӕндагыл нӕ командӕ фӕуӕлахиз Тюмень ӕмӕ Мӕскуыйӕ спортсменкӕтыл. Къорд архайджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын стыр ӕххуыс уыдысты сӕ разамонджытӕ. Что может каждый тренер сказать спортсмену? Больше подготовки, больше желания, выходишь на бой без нервов, выигрывать всех надо, все люди, конечно, стремятся к первому месту, но победа, она бывает только у одного человека, и надо стремиться только к золоту. Уыцы ӕнтыстдзинадыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавынц, ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц ног ерыстӕм, ацӕудзысты сентябры, тырндзысты ӕрмӕст уӕлахизмӕ. Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, дарддӕр вечерняя смена, стауын зӕгъын хӕрзизӕр.